Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tauhi ʻeku ngaahi lea. Potu folofola, Fakahā vahe 22 veesi 7: Pea ko eni, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu, monūʻia ā ka ko ia ʻoku ne tauhi ʻa e ngaahi lea ʻo e palōfisai ʻo e tohi ni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi Sīsū e maʻu ʻaho lelei maʻaku. ʻOku ou ofo hake pē he ʻaho ni mo e loto houngaʻia ʻi hoʻo ʻofa Sīsū. ʻIkai ngata ai, ko hoʻo folofola ko e tūhulu ia ki heʻeku laka mo e maama ki hoku hala. Pea ko ho fekau ia he ʻaho ni ke u tauhi hoʻo ngaahi lea, he ʻoku ʻi ai hono talaʻofa. ʻIo, ko e Tohi Tapu ia ʻoku ke folofola mai ai kiate au. Ko e Tohi Tapu ia ʻa e lea ʻoku fakaofo, ko e fufuʻunga moʻui. Pea taha ia ʻo e fekau mahuʻinga mei he Tohi Tapu, ko ʻene fakaʻilo mai ʻoku vave ʻa e foki mai ʻa e ʻAfiona ke maʻu atu kimautolu. ʻIkai ngata ai, ʻoku vave ʻa e foki mai ʻa e ʻAfiona ke fakamaau ʻa e māmani ko eni. Ko e pole ia ki heʻeku moʻui ke u tauhi hoʻo ngaahi lea, he te u ʻilo ai ʻa e founga totonu ʻo ʻeku teuteu ki he ʻaho te ke toe foki mai ai. Akoʻi au Sīsū ke u tui ki hoʻo folofola. Tali ia ki heʻeku moʻui, pea fononga mo ia he ʻaho kotoa pē, kae ʻoleva ke ke foki mai ʻo maʻu atu au maʻau. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e akonaki ʻo e folofola he ʻaho ni, ʻoku fakapatonu ia ki he mahuʻinga ʻo e tauhi e ngaahi lea ʻo e Tohi Tapu. ʻOku monūʻia ha taha ʻoku ne tauhi ʻa e lea fakapalōfisai ʻo e Tohi Tapu. He ko e Tohi Tapu ʻoku ne fakahinohino kiate kitautolu ki he hala, moʻoni, pea mo e moʻui, ko Sīsū Kalaisi ia. Pea ko ʻetau maʻu leva ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻetau maʻu kotoa ia. ʻIkai ngata he ngaahi lelei mo e tāpuaki ʻo e fonongaʻanga ʻi taimi, ka ko ʻetau maʻu ai foki ʻa e puleʻanga ʻo hēvani ʻo fou pē ʻia Sīsū Kalaisi. Fakalotolahi ia ʻa e folofola he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ʻo e lau e Tohi Tapu pea fai ki ai. Ko ʻetau teuteu ia ki he ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku poleʻi koe ʻoku ke fanongo mai ki he lotu ʻo e ʻaho ni, lau maʻu pē ho folofola mo ke faʻa lotu, fakapapauʻi ʻoku mo fononga fakaʻaho pē mo Sīsū. Ko hoʻo teuteu ia ki he ʻaho ʻe fakamaau ai ʻa e māmani ko eni. Manatuʻi ke ke lau maʻu pē ʻa ʻene folofola, ka ke monūʻia. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.